Yo, what's up tout le monde, مرحبا بكم الناس الكل، c'est Draco. Alors نتقابلوا في gameplay جديد. Alors كيما طلبتوا على Black Ops، Call of Duty Black Ops 3، la version bêta bien sûr، خاطر هبط على ال page dernièrement. حبيتوا على gameplay Black Ops 3 ou bien H1Z1، et puisque une vidéo على ال gameplay هذايا معناتها ça va être une exclusivité sur YouTube، puisque le jeu مازال كهبط مش الناس الكل عندها early access. وعلى جبدين فاس early access، alors j'ai pas eu d'invitation لل jeu. Par contre je suis un fan de Call of، du coup عندي déjà la Black Ops 2 ولا Advanced Warfare. Du coup كي حليت Steam نلقى déjà عندي early access لل Black Ops 3، which is amazing و great. يعني اذا كان عندكم des copies من les Call of اللي سابقين تنجموا تلقاو عندكم déjà early access. So let's start هنا على ال Black Ops 3 Call of Duty. برشا يستناو فيها، برشا عطاوها critique وبرشا قالوا le jeu ياسر طيارة، لكن انا franchement لعبت تو presque disons 3 سوايع ولا هي ساعتين ونص وانا في Black Ops 3، et معناتها عطاتني l'impression اللي déjà قاعد نلعب في ال Black Ops 2، juste avec هكا quelques changements صغار. Et personnellement جاني c'est un mélange ما بين ال Black Ops 2 وال Advanced Warfare. باهي، Black Ops 2 فيش un mélange، bon، في ال teamplay surtout، plutôt في ال gameplay، في ال jouabilité نتاع l'arme، في ال déplacement، et cetera et cetera، surtout حتى في ال choix نتاع les maps، c'est presque كيف كيف. توا لعبت presque domination ولا joueur contre joueur، presque كل شيء، معناتها حتى في ال choix نتاع ال map presque كيف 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 ال Black Ops 2. Par contre شنو مدخل Advanced Warfare؟ كيما قاعدين تراو، le jeu est un peu futuriste، مش برشا، نقول نحن un peu futuriste. يعني مازلت عندنا فاستك l'exo combinaison، bon مش موجوده، مازال عندنا فاست double saut، مازال عندنا برشا فازات اخرين، surtout انك تختار ال classe نتاعك من الاول، يعطيك choix 3 classes، لكن هما en tout il existe 9 classes، فما 9 كلاسات، et كل classe قول قال شنو هي la différence ما بين كل classe. نقولوا نحن بعد ما تعمل un certain score ولا certain nombre de kills تنجم تحل l'ulti نتاع ال personnage هذاك. Ulti which means كيما قاعدين تراو توا charge، يعني فما pistolet هذاك يشارجي، يبعث كل l'onde de choc كبيره paralyser l'ennemi، puis يتفرقع. وكل bien sûr كل personnage l'ulti نتاعو، فما اللي يعمل onde de choc في القاعه يفرقع معاه معناتها beaucoup d'ennemis، et cetera et cetera. Et كي تقتل l'ennemi نتاعك وهو يعني حال l'ulti نتاعو، disons حال l'arme secrète نتاعو ولا سميه اللي تحبه، تاخذ عليه بونوس اكثر من اللي تقتله وهو عادي. كيما نقولوا نحن تاخذ plus 100 كي تقتله عادي، تاخذ plus 150 ولا plus 200 كي تقتله هو عنده l'ulti نتاعو، which means يخليك انك tu grimpes في ال score نتاعك بالكدا. Alors parlons un peu du graphisme، اللي jeu ال FPS، يعني Call of Duty comme un jeu FPS يستحق برشا FPS. Bon voilà، باش نعاود نرفورميلي الجمله نتاعي: les jeux first person shooter يستحقوا برشا frames par second، surtout لل fluidité نتاع jeu. ونعرفوا اللي les jeux FPS الكل يستحقوا temps de réaction، surtout باش يقتلوا les ennemis، et cetera، كيما Call of Duty، كيف Counter-Strike، Battlefield، et cetera et cetera. الحاجه الباهيه انه صحيح version bêta، mais كان قاعدين تراو في ال FPS فوق على اليمين، مش باش نقول 60 fixe، mais minimum تاع ل 60، يعني من 60 وانت طالع، 60، 80، 90، 100، معناتها يوصل حتى ل 100 FPS، which means حاجه مزيانه برشا، en sachant que c'est la version bêta. يعني في ال version bêta on a droit كان لل multiplayer، je pense على الحق كان ال multiplayer. فما différentes maps، فما je pense اربعة ولا خمسة مابات تنجم تجربهم. Les modes الكل sont ouverts، يعني ال domination، search and destroy، joueur contre joueur، et cetera. لكن باقي يقعدوا تقعد يعني كل genre كل ما تعرفش عليها منين جاتك هكا كرتوشه تقتلك. فما كل voilà كيما توا، فما معناتها كلي plusieurs questions restent à poser. Bon، لهنا برشا عباد قالوا اللي Call of Duty Black Ops 3 خايبه وما فماش حاجه جديده، اللي قال انا باش نرجع ال Counter-Strike كيما انا قلت، واللي قال Black Ops، plutôt Call of، ça y est ماتت، معناتها ال charme تاع Call of Duty، مش قاعده تخرج في حاجه جديده، مش قاعده تعمل في حاجه news، واللي قال اللي Call of Black Ops 3 حاجه amazing على الاخر وحاجه طيار على الاخر، اللي خلاها يعطيها note طيار على معناتها non seulement يعطيها note طياره، mais même le jeu فرحان على الاخر خاطر عندهم ال early access، يعني ال bêta. Je pense انا بيدي زاد فرحان puisque I'm a Call of fan، but je suis un peu déçu شويه من ال jeu، خاطرها بالرسمي ماشي كلي واو واو. كنا نستناو في حاجه طياره de la part de groupe تاع Call of. لكن je pense ال community Counter-Strike مش حتى واحد منها لا باش يبدل ال Call of ولا جماعة Battlefield. Bref, j'espère عجبتكم la vidéo. ما تنساوش خليو un pouce bleu، حطوا لي في les commentaires qu'est-ce que vous en pensez de Call of Duty Black Ops 3 كان لعبتوها. Et sinon, abonnez-vous à la chaîne YouTube كان عرفتوني من ال chaîne هذيا، خليو un pouce bleu كيما قلت لكم مرة اخرى، partagez الفيديو هذه مع اصحابكم et نقول لكم à la prochaine, bye bye. من التريد اللي عملت فيها محمد compromis اللي عاملينه, bien entendu, squad. واو ستيف كوركي ستيف.